guys, kembali lagi dengan kerja. Hari ini kita akan main tower santai ya guys. Tapi ini santai banget. Kalau mau coba cari aja namanya tower santai guys, pasti ketemu kok. Yaudah, kita sekarang lagi main nih guys. Tower ini gampang banget ya, gampang banget, sumpah gampang banget. Kalau maksudnya fix harus coba. Kalau gak boleh kalian tower ini guys, ini lebih gampang dari kita bayangkan ya. Ya udah, kita lompat aja secepat-cepatnya. Ada tangganya keluar di rainbow ya guys. Aku mau ngapain ya, nggak tahu. Oke guys, jadi kita pilih kanan mungkin. Salah guys, kiri mungkin ya guys. Coba kiri lagi guys, kiri kanan lagi. Oke guys, fix benar. Oke guys, setelah dilanjut naik tangga lagi. Itu udah guys, iya aja ya guys. Oke, kita dapetin ini, nggak tahu apa namanya. Udah guys, kita lompat lagi guys. Oke, nggak usah naik mobil lama. Nggak repot juga sih kalau naik mobil, tapi kita berjalan aja ya guys. Jalan cuak. Kita lompat naik tangga lagi itu guys, naik tangga lagi. Oke, itu ada tangga naik lagi. Gak tau ya. Cuy. Oke guys, kita turun lagi, lompat nih guys, terus jatuh pula. Oke, kita naik tangga lagi guys. Oke, ada tangga lagi. Oke, ada tangga lagi. Jangan nanti di atasnya ada tangga guys. Benar ada tangga. Bisa jatuh. Masih di sini aja ya guys. Nah, kita mau lagi. Naik tangga lagi. Kita naik tangga lagi guys. Mungkin habis ini gue udahan dulu ya guys. Nanti lanjut part 2 nya ada tuh guys. Kalau gue bikinin kalau part 2 nya guys. Betul guys, udah bisa 2 tuh guys. Mati cuy, udah mati ya, tapi malah lagi. Gue baru tahu kalau ini bisa tuh gerak sendiri cuy. Udah, tapi coba aja dulu. Terus kita taruh ini aja dulu. Oke, terus kita aja guys, bye.